Belê guhdarên hêja, bînerên ezîz, şopînerên Radya Bûyer FM, hevdem û hemû demê we kêf û xweşî bin. Bi we re me carek din Qadir Egîd di xelekek nû de ji xelekên bernameya Wêjename hûn bi xêr hatine. Belê guhdarên hêja ji xwe bernameya me Wêjename bernameyeke heftane ye derbarê çîrok, nivîs, roman û helbestê têkildar e. Her xelekekê mêvanek li gel me li stûdyo amade dibe lê îro em li gel mêvanê xwe li bajarê Amûdê em amade bûne. Belê guhdarên hêja hûn dikarin her roja şemiyê demjimêr şişê êvarî dema Qamişlo li me guhdar bikin. Her wiha hûn dikarin têkildar bin ji me re binivîsînin û pirsê xwe jî bikin di riya rûpela me ya Facebook Bûyer Press slash Erebî her wiha nimra erdê 429 101. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz ta ku em û hûn mêvanê xwe nas bikin em bi hev re li vê raporê temaşe û guhdar jî bikin. Di sala 1966 an de li bajarê Amûdê ji dayik bûye. Qonaxên xwendina xwe ya seretayî, amedayî û navîn jî li dibistanên wê bi dawî kiriye. Helbestvan Îsmaîl Kûsa di sala 1990 de Bawernameya mamostetiyê ji Peymangeha Amadekirina Mamosteyan li bajarê Qamişlo wergirtiye. Û ew nêzî sîh salî di vî karê torin de berdewam kiriye ku gelek nifşên xwendekaran ji ber destên wî derçûne. Zaroktiya xwe li nav Trabêlka Girê Şermola, Gola Enter û bîranînên diya wî ku weke guleke narincî di helbestên xwe de wê bi nav dike, qedandiye. Û ev yek li gor diyar dike, girêdana wî bi Amûdê ve xurttir dike. Zaroktî li gel wî jêder û kaniya nivîskar e û dibêje, Rast e, ez helbestvanê jinê me lê ji aliyê erênî ve, ji ber jin hêzê dide jiyanê. Di sala 1985 an de dest bi nivîsa helbestê kiriye û dîwana wî ya yekem û bi tenê Bi navê Gulîstaneke Fireh bo Westanê di sala 2002 de hatiye çapkirin. Sê dîwanên wî destnivîs hene, lê ew dibêje nizanim wê kengî ronahiyê bibînin. Mîna projeya pirtûkekê gelek helbest ji navdartirîn helbestvanê ereb re mîna Edonîs, Maxût û Mehmûd Derwîş wergerandine zimanê kurdî. Û ew jî li hêviya çapê ne. Ew bi xwe ne endamê tu Yekîtiya Nivîskaran e û niha li bajarê Amûdê dijî. Em îro li bajarê milyon helbestvanî ne. Bajarê aqilmend û dînan. Dînê wê. aqilmend in û helbestvanê wê dîn in. Em îro li Amûdê ne, Amûda ku naşib tu kesî ji bilî Amûdê. Em mêvanê helbestvanekî ne, xwedî gulîstanek fireh ji bo westanê ku ew ji navê dîwana wî ye. Em bi hêvî ne ew gulîstana fireh a westanê aram bûbe û rehet bûbe. Ew salê heştê dinivîsîne û gelek bandor a Riyad Salih El Hisên lê bûye û herwiha a Edonîs. Em îro li bajarê Amûdê ne, em mêvanê helbestvan Îsmaîl Kûsa ne. Em bên bi xêr hatî ya ew bê bi xêr hatî em nema zanin. Tu bi xêr hatî. Hatine ser çava ser sera hûn hatine bajarê milyonek. Helbestvan û helbestvanek. Û bi rastî ev gotin ne gotinek xeyalî ye. Belê. Gotinek ji ji di ruhê Amûdê de ye yanî. Belê. Dînbûn û helbestvanî Bi erebî ez ê bêjim o eman in. Cêwî ne. Cêwî ne di Amûdê de. Yanî li bajarê Amûdê divê ya tu şair bi ya tu. Ya jî dîn bi. Ehla û sehla carek din bi we. Spas. Ser sera û ser çava hûn hatine. Amûdê tu zanin çima ji te hez dikim? Ji ber ku te gelek xewnên min yê pîroz winda kirin. Te diya min î wek guleke narinc winda kir. Te helbestên min ku ez nema karim carek din wan binivîsînim te winda kirin. Û te hevalên min ku ez nema karim carek din hinkî wek wan nas bikim te winda kirin. Helbestvan Îsmaîl Kusa wisa ser Amûdê dibêje. Gelo kê ji vana Îsmaîl Kusa kir helbestvan û hişt helbestê binivîsîne? Amûdê û zaroktiya wê yan jî ew xewnên pîroz yan jî ew diya ku weke guleke narinc ku gelek bandor li jiyan û zaroktiya helbestvan kir û heya niha jî di binê bandora hanê de dijî. Kê ji wan hişt ku tu bibi helbestvan? Bi rastî tiştê ku hişt ez binivîsînim berî her tiştî hermana ji dayikê. Belê. Û amûda xemgîn. Hermana ji dayikê temenek biçûk de, emrekî biçûk de. Temenê biçûçik de gelkî zehmet e. Yanî zaroktî bê dayikbûn dihêle gi tu têkeve qorzîkekê de, tu li tiştekî bigere gi tu karibe vê hirmanê û vê êşê yanî biewidîne di tişkî din de. Min xwe li qelemê girt. Zaroktîk pir bi êş û bi kul û bi derd. Bajarekî bi min re ew jî bi êş û bi kul û bi derd bû. Bajarekî gelkî xemgîn bû, gelkî feqîr bû, gelkî nezanî tê hebû. Ev tiştana û berî her tiştî jî û berrîk fireh li dora wê hişt gazbazim vê beja han ev beja fireh. Beriya Mêrdînê û Gola Enter û. Gola Enter, Newala Zerraê, Bîra Serraf, Şermola, ev dora Amûdê, ew rezê wê, ew çû yanî Kemaliyê, girê Kemaliyê. Ew sibehên wê gil em diçûn nîçîrvaniya Gambeleka evaya giş bû xamak bû ji min re bûn tişt ge ez dest bi nîvsandinê bikim. Û ev destpêka min bû. Ya herî bandor li te kir ew zaroktiya him yan jî dûrbûna ji dê bû? Ew bandora kir li te? Tesîra li te hebû? Bi rastî tesîra dê min ana jî da xuyanî kirin. Kurmancê me dibêjin sêwîtî. Sêwîtî bi dûkanî gelekî zehmet e. Yanî kes tune bû ez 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 wê wan kul û derdê xwe û êşê xwe yî zaroktiyê jê re bêjim. Ji ber wilo min xwe davêt qelemê, min xwe davêt tiştek tune bû yanî bedîlekî din tune bû ji pêvî qelemê. Ew qelema gihîn diricifî li ser rûpela. Ev li pêşiyan bû û ev bû destpêka min yanî. Û min nizanîbû bê sibê girn û ez ê bibim helbestvan yan na. Belê. Te di cîkê gotiye ji gelek sal divê ez di bin bandora Adonîs de dijîm û dinivîsînim. Adonîsê got helbesta erebî ji mirinê vejan dîsakê. Gelo heta çi astê, çi heddî tu bin wê bandora han de te nivîsandî yayê heddê te teqlîdê bi kitê de? Tu nabîn her helbestvanek, nivîskarek divê ku rêbazek wîn jî, nehcek wîn taybet pê hebe. Ana destpêka gotina xwe de me got, me got eş-şi'r wel-cunûn. Teweman cêwîn. Surê bibirînin wê gotinê erebî bi me derbas. Amûdkî biştexil. Me got teweman e. Belê. Bi rastî ez karim bêjim çi hişt ge ez bi Edonîs biesirim yanî. Elaqeta Edonîs a şi'rî bi fikir re. Yanî me Edonîs dixwend. Ez ne bi şe'riyeta Edonîs diesirîm, ez bi wî aqlê mezin gi serî wî di gi ew efkarana datanîn, ew felsefa han datanî ez bi wî tiştî diesirîm. Yanî ew şe'riya însiyabî wilo li cem Edonîs gelkî nexuya bû, bes Edonîs helbesta wî Fikrî bû. Yanî tu je aqil bû. Ez bi wî aqlî esirî min yanî bi aqlê Edonîs. Beynema ke tu bînî şairiyet ez Riyad. Ez bi şairiyeta Riyad û berî Riyad jî ez bi a Mihemed El-Maxût esirî min. Ez bi bi luxeta Selîm Berekat esirî min. Bi zimanê Selîm Berekat wê wan gotinê gi datîni ser pel gotinin wilo xurt. Û êşek mezin jî bi dû yî yanî ew ez bi van van helbest Edonîs ez gelekî pê esirîm di vê nehiyê de nehiya fikrî de Edonîs mufekirkî gelkê mezin e beynema Maxût şairkî gelkî mezin e şairiyeta Maxût li cem min ji şairiyeta Edonîs bêtir e. Beynema fikrê Edonîs li cem me ji ji fikrê Maxût xurtir e. Ji xwe gelek dibêjin, nizam ta çi astê wan muttefiq yanî dibêjin helbestvan Îsmaîl Kûsa helbestvanê jinê ye. Dibe ku gotinek hatibe gotin û cihê xwe girtibe, dibe ku tê ne muttefiq bi vê yekê han jî lê wilo tê gotin. Tu heta çi astê vê yekê rê û tu dibînî heya çi mustewê jin û hezkirin Yanî pîvanek mezin di helbestê te de mesaheta wan çi qesî di helbestê te de tune, çi qesî Bi rastî ev gotin êg dibê Îsmaîl Kûsa helbestvanê jinê Wek bes nekê din ha, ne kêmasiyekê. Nizanim wek dibê yanî du wecih jêr hene. Gi wecihekî qebîh be yanî qebîh be. Ez gelekî vî tiştî refid dikim. Beynema bi wecihekî cemîl be û şairî be ez gelekî pê re me. Ez ez bi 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 serbilindayî dibêjim jin di heme helbestên min de ye. Lê jin çilo? Jin ne wek tê gotin yanî jin belkî dixin îtarekî yanî heta Nîzar Qebanî jî bi vî şeklî hat fêmkirin û şair el mer'a yê şair el cins e. Ne wilo ye. Tesîra jinê gelekî di heyata min de heye. Min gelekî jin feqidandiye. Yani ضيعت أما عظيمة منذ طفولتي ضيعت أما عظيمة أما بحكمتها أكبر من رسول حمزاتوف ضيعت أختا عظيمة بحكمتها أكبر من مارغريت تاتشر ضيعت عشقا عظيما والآن أعيش مع زوجة عظيمة لا أعرف متى أفتقدها هذا ما جعلني يعني ev tişta hişt ge ez li ser pîrekê û pîrek bi rastî welat bi pîrekê xweş dibe jiyan pîrekê xweş dibe. Tevgera rojane pîrek yanî jin ne tê de bê lezet jêr tune, lezet jêr tune. Yanî jin lezet el heyat e, nekhet el heyat e, quwet el heyat e. Gava ge ez bi êşkê derbas dibim û ez vê jinê kêleka xwe dibînim. Ez nikarim wê dûrî kelê xwe bikim. Û jî di xîlalê yanî jiyana min de jî ez xistim gelek gelek feşela de jî ez xistim gelek astengiya de jî. Ji ber wilo jin di rûpelê min de gelekî heye. Gelekî heye. Nizanim eger tiştek amade hebe li ser jinê yan li ser vê tu bixwînî ji me re wê baş be. Tu ne amade be em ê pirsekê. Ez ê bixwînim ji wir helbestekê wilo. Tamam. Tamam güzel. لماذا لا تكونين طفلة لكي أدللك كما تريدين لماذا لا تكونين وردة لكي أشمك كما تريدين لماذا لا تكونين قصيدة لكي أكتبك كما تريدين لماذا لا تكونين قمرا لكي أمدحك كما تريدين لماذا لا تكونين امرأة حمراء لكي أعشقك كما أريد أنا. Li ser jinê jî gotiye, Jin bêrîkirina min ê berdewam ji bo helbestê, ji bo baranê, ji bo biharê ye. Ew minara elifbayê ye, heta min ruhê vê dinivîsîne. Min heta kengî wê ev bêrîkirina hanê berdewam li cem te be, kengî ev tîbûna hanê bê şikenandin û ev bêrîkirina hanê bi jê xilas be. Derbarê jinê de her kengî xwestî girêdayî û mijûlê jinê be di nivîsê xwe de. Jiyan bê sêva Adem ne tiştek rast e. Mamosta Qadir. Jin jin û jiyan yek e. Lê aneka nerîna min derî gava ez destpêkê de bûm û ez di di taqatin heyecanî de bûm. Nerîna min wê çaxê şekê re ne wek nerîna min anayê yanî bi rastî. Lê nû ji ez ê kengî ji vî tiştî xelas bim, bi rastî ez jê xelas bibim, ez wek helbestvan ez ê bimirim. Ez ê bimirim. Mintehî selahîye. Heta jin hebe. Bima ma'nah se'qulu leke İza herebet el-mer'etu min qasidetî qasidetî lem لن تعود قصيدة. لن تعود تعني لي شيئا يعني. Dîwana te yekem ji xwe ya bi tenê ye û ya sêwî ku 10,002 çap bûye. Nizanim ji kengî de amade bûye, de kengî ser karkê hedaye hevdu lê 10,002 çap bûye berî 16 salan. Îro hinkî bi kurtahî ser dîwanê mijarên wê, helbestên wê ji ber biaxive. Hedîqa wasi'a li-te'ab. Gulistanek fireh bo westanê. Westanê. Tî westiyayî. Û ez ê bimînim. Tî westiyayî bimînî jî. Belê. Jiyan li şerqê westabûne. Mamoste ev pirrê helbestê. Ê vê dîwanê. Ê vê dîwanê. Ê min î yanî ez karim bêjim salê heştêyî û salê piştî heştêyî notî helbestê min î ê destpêkê bûn û me dan hev ji bo ku winda nebin di di van wek dibêjin di rûpelê ev ê cerîda di ev ê rojnama di ji bo winda nebin me yandin hev. Û me çap kir. Anha ku tu ji min re bêje ez ji dîwana xwe ne gelekî razî me. Ji ber ku ez bêtir min dixwest ku ino ez nesekinim di di çap di çapbûna dîwana de lê dikare bêje întilaqa min î yekem bû û min hiştiye ji. Ji xwendevana re. Çend helbest in tê di mijarê wan çi ne, mewdûê wan çi ne, ser çi ne bêtir? Bi rastî yanî. Ew ser jinê ne hemû pirê wan? Na, ne ser jinê ne, bela xelet neyê fêhmkirin. Ser welat, ser jinê yê, ser mala yê, ser zehmetbûna jiyanê yê, ser zaroktiyê yê. Nizanim çima tu israr dike û nûjin tenê di hundirê helbesta min dixuyayê. Ez dixwazim tu vê gotina hanê. Bi rastî zaroktî di hundirê helbesta min dixuyayê ji jinê bêtir. Yanî tesîra zaroktiyê ji a jinê bêtir li me heye. Yanî zaroktiya zaroktî hîn gelekî bi mir mayî heya ana. Lê belkî jin me ew wek dibê pişkekî di helbesta xwe de çî kiriye yanî hedidandiye ew. Belê. Tu helbestê hûn kengî pêrgî hev tên, hûn kengî li hev rast tên, hûn çawa ew liqahan çawa çêdibe, hûn çawa dest bi nivîsê dikin helbest çawa tê? Her yek awayekî wî heye taybet. Pê yê Îsmaîl çawa ne? في مساءات الصيف الحارق عندما ينام الديك وتستيقظ النجوم من أعشاشها أجلس على طاولتي وأكتب. Bi rastî helbest carna bi dînbûn tê min û carna ez wê hevdû ji bîra jî dikim. Lê tu carî ji ruhê min derneketiye helbest. Ge ez di êşna re derbas dibim ez xwe davêjê mê. Û belkî anha ge ev kîtabatê me ê piştî Hedîqa Wasî'a Litte'ab bên xwendin ji xwendevana re wê bibînin bê min çi qêsî êş dîtine heya min ev min ev kîtabat danîne yanî eştû halet feqd kebîre yanî eştû fiqdan المرأة عشت فقدان الأخوات عشت فقدان الأخوة عشت فقدان الأصدقاء عشت الألم بحقيقته وكل هذا متناثر بين كلماتي يعني. Gelekî bandor te kirin van tiştana, van windabûnê hanê. يعني Heya astek mezin xuyayê. في الفرح لا أعرف الكتابة أقول لك بصدق Tenê xemgîniyê de. Di kêfê de ez nizanim nivîsandin çi ye. Lê ge êşik tê pêşiya min. Divê tu binivîsînî. Divê ez binivîsînim. Divê ez wî wî agirê xwe ez di nivîsandinê de ge ez di nivîsandinê de dernexim ez ê ez ê bişewitim. Dibêjin helbest nivîsandina helbestê darb min el-cinûn yanî carna. Ji xwe li ser helbestvanê Amrê ji berê gotine helbestvanê wan dînin. Ta çi heddî ev gotina han li Amûdê bi kar tê yanî tetbiq li ser kesê helbestvan ji Amûdê. Bi rastî çima ev gotin tê gotin ser helbestvanê Amûdê? Ji ber dînê Amûdê hatin naskirin bi in û hikmeta xwe. Dînê Amûdê şêwekar hene. Dirsimînin. Şêwekar hene. Min ji dînekî pirsî, min got tu çi yî? Bi sê gotina berî yanî ev gotin berî 25 sala ye. Min got tu çi yî? Got ez im. Roka zer, bayê berdayî erda xerabe. Ev yekî dînê Amûdê ji min gotiye berî 25 sala. Ez im roka zer, bayê berdayî erda xerabe. Li van sê gotina ez heya ana mir mayî. Ez van sê gotina ji helbestik pir ezîm bêtir dibînim. Yekî dîn gotiye. Yekî dînê Amûdê gotiye û. Û bi rastî hûn dînê Amûdê hûn giş nas dikin. Îsmaîlê Dîn, hikmetê wî ez dibêjim wê bi sedê sala bimîne. Wê pirtûk ji xwe. Fe ev hikmeta han hiştiyê şair jî inu hekîmî yanî li vir şi'r û cinûn digê hevdu bil hikme yanî. Şi'r û huner, huner û dînbûn jî digê hevdu li Amûdê. Û huner fen, fen û şêwekarî. Şi'r ciz'ek ji fenê yanî fe digê hev yanî. Û li Amûdê dîndarê wê jî şair e û şairê wê jî dîn e. Û bi rastî her du jî bi eqil in. Her yek kemîyenek eqil di serê wan de ye. Di helbestek xwe de tu dibêje xwe te ser Cizîrî nivîsandiye. Cizîrî ji dîrokê bi tenê derdikeve. Ber min tê bigirî. Xweşikbûna wî dîlber, xweşikbûna wî dîlber min dikuje. Di kêlîka bi tenê de tê bêje qey ew helbest e. Kennehu el-qasîde. Çima ew qasîde te bi Ehmedê Cizîrî yan Melayê Cizîrî diçewite heta te wilo ew Awayekî bi girîn te ew resimandiye. Madem tu biqesî dilê te bi ser ve ye û bi ser helbesta kurdî ve ye, te çima bi kurdî nanivîsîne? Tev ku hewldanên te hene di wergerê de, te ji erebî werdigerîn kurdî, helbestê kesên navdar û te wergerandine û li cem te heye wek destnivîs pir hene. Te çima bi kurdî helbestê nanivîsîne? Bi rastî. Tê difikirî rokê? Ez ji te re bêjim berî gişî. Pêşî ev munaseba vê helbestê çi bû? Munaseba vê helbestê min helbesta Kurdî baş xwendiye. Şairê ge ez Pê bandor bû gelekî. Pê bandor bûm Melayê Cezîrî. Melayê Cezîrî bû. Min gelek şair xwendiye, ne şairê Kurdî tenê. Min şairê Erebî xwendiye, min şairê Frensî xwendiye. Min bi rastî wek Melayê Cezîrî ge hala şi'rî li cem heye hala şi'rînî azîm Min nedîtiye. Ne Rambo wek Cizîrî ye, ne Mutenebî wek Cizîrî ye, Malî û Dunya we Şaxil Nas. Cizîrî bi rastî Kurd bê Cizîrî. Helbesta Kurdî. Cizîrî tune ba wê Kurd. Wê Kurd bê şeir bana. Bê helbest bana. Wê û şeir yanî şeir rih e. Ez karim vî tiştî bêjim. Ev tişta hişt ge ez li ser Cizîrî helbestê deynim yanî. Em ê meşe dubay pirsê. Te çima bi Kurdî nanivîsîne? Bi Kurdî ez min Te ew qasî lê te bi ser Cizîrî ve yê. Lê rehet bike hebkî bi Kurdî binivîsîn. Muşkîlak hebû. Ew çi bû? Hişt em yanî çilo em Kurd in lê xwendina me bi zimanê erebî bû. Çanda me û seqafeta me erebî. Erebî bû. Deh salan. A ne çanda me. Yanî xwendina me bi erebî bû. Em li vir di halakê yanî halak tenaqudî dieyşîn. Me ne temekun ji kurdî kir, me ne temekun heta dawiyê me ji erebî kir. Em ji her du aman yanî. E. Ev tişteya hişt ki bêtir belkî ez bi alî zimanê erebî terim ji ber zimanekî me akademiyen xwend. Zimanê kurdî me akademiyen nexwendibû. Zimanê dayikan bû, zimanê Civakan bû. Lê tevî wilo jî min xwe fêrî zimanê kurdî kir û nivîsandinê min bi zimanê kurdî hene. Ez karim ji te re bêjim yanî wek dîwanekê jî heye yanî ku ez Nivîsê te. Min heye nivîsandinê min hene. Yanî ev tiştaya hişt ku ez bêtir bi alî zimanê erebî diherim. Zimanê Medresê bû, zimanê. Roja nebû. Belê. Ev wilo jî yanî mijde bi zimanê kurdî. Tu dinivîse. Zimanê dayikê min in nivîsandî yanî. Ji xwe derbarê helbesta kurdî û kesên ku bi kurdî dixwînin yan dinivîsîn jî û ji xwe tu bi erebî dinivîsê te. Cumhurê kurdî. El-Cumhur el-Kurdî. Çawa helbesta nûjen ya erebî çawa lê diner, çawa dixwîne? Em bêjin wek mînak Smaîl Kûsa. Kurd, civaka me çawa helbesta te dinirxînin, çawa dixwînin li gor şopandina te? Bi rastî gava mirov şerê bixwîne û wê rexne bike, ez dibêjim mirov nerînê cahiz muelleb muelleb nenere. Sah gotib nerînek qewmî li şeran binere tê bê ev helbestvanaya Xayînê zimanê kurdî yanî tê li helbestê binere bê tiştê yanî yanî nerînê cahizî musbaq. Ê tu wilo lê binere tê gelek şerî lexwe bike. Tu nerîna kurdî li van helbestvanê me ê bi erebî dinîvisîne tu binere Tê tê gişa dîn alî kitêbê ev ji me re ne lazim in. Û ez jî bi nerînik şi'rî binerim ez karim gelek ji van helbestvanê me yî kurd ez wan deynim alî ke ez jî bibêm evana ji me re ne lazim in. Ji ber bi zimanê kurdî dinivîsînin lê tu ew şairiyet, ew rihê han tê. Ew rihê şi'rî, ew tiştê ku wê milet sibê jê fêr bibe, ew fêde bike, ew wilo tune yî yanî. Şi'r wek mûsîqa ye yanî bi hemî zimanî tê danîn yanî. Yanî gelek helbestvan Ne Frensî ne bi Frensî nivîsandine. Gelek helbestvan ne Erebên bi Erebî nivîsandine. Tu li şerê wan dinere ji şerê Ereb Ereb xurtir e. Bêjim mînak Ehmed Şewqî. Mîsal dê ji te re bînim. Ehmed Şewqî. Mîrê şuerayê Erebayê. Xwe ne Kurd e. Belê. Usulê xwe ne ne Ereb e. Belê. Lê bû emîrê şi'r el erebî yanî Û Kurd e. Ya ge helbestek xurt nivîsandî. Ema çi fêda wî li mi ke qewmîye kurdî ye evaya îca Tune ye. sualê tişkî din e yanî. Em ê bînin ser Selîm Berekat. Selîm Berekat îca bi eksî Ehmed Şewqî ye. Ehmed Şewqî belkî şi'rê erebî nivîsandî xidmeta çand û rewşa erebî kiriye. Lê Selîm Berekat bi erebî nivîsandiye xidmeta kurdiyeta xwe kiriye yanî. Yanî ez kurdiyetê li cem Selîm Berekat dibînim kurdiyeti kûlo tafih û kurdiyeti kûlo gelekî zengîn. Li cem gelek kesê ku bi kurdî dinivîsînin ez nabînim. Ferq li vir çi ye? Luxet luxet kitabeyê ye yanî. Kitabeta Selîm Berekat yektub bil erebîye welakinnehu lakin ruhehu Kurdî ye. Kurdî ye. Ruhê Selîm Berekat giş Kurd e. Ji xwe me derbarê helbestê û nivîsandina wê dimîn yanî wek rexnevan Ço te jî di warê rexneyê te nivîsandî, baş te nivîsandî. Rexevan, rexnevanên Kurd ku helbestê binirxînin û ser binivîsînin kes wilo bi vê asta bilind hene? Em bêjin nuqad heqîqîyîn bi erebî. Di nav Kurda de hene? Nuqad şi'r yanî. Nuqad şi'r taybet. Bi rastî yanî ew Me nexwendiye ew kîtab neqdî li ser helbestvanê meselen ê kurd li Cezîra me. Me hîn ew kîtab nexwendiye lê tiştê me dixwendin meqalat bûn, ebhasin wilo. Wek dîwana te kes ki ser nivîsandî kurda? Wek çavê rexnê? Neqdê. Na, bi çend meqal li ser hatin nivîsandin wilo a yanî sehefî yanî meqale adî ye yanî li ser hat nivîsandin ema ke naqid ew bahis bê li ser vê dîwana me bisekine û rexne bike û kêmaniya derxe û bihêle bibe. Ma rexên çi ye? Rexin dafeekê didi mero ku mero bêtir pêş bikeve û bêtir karibe kîtaba xwe bitewirîne. Ser xwe bisekine, xwe pêş xîne. Bi rastî şairê me ê Cezîrê bê naqid e. Bê naqid e ji ber wilo daîmen fî îrtîbak jî yanî yanî ew el kîtabe nû li cem me bitewire netîcet xiyab naqid. زائد غياب الصحافة يعني دور النشر ئەوانە گشت لە جەمە مغەیەب بوون نەتیجە ئەم خاصەتەن وەختێک مە دنیڤساند نەتیجا دووربوونا مە ژ عاسیمێ عاسیما سووری انو ثقافت و صحافê و حرکا ثقافî giş di Asîmê de bû. Em dûr bûn. Em dûr bûn. Ev yanî heta heta neşra me dereng diket. Gelkî dereng diket. Min ew pirs han kiriba yanî bêtirî sê dîwanên te han ke hin dest nivîsin mextût in. Belkî bêtir bin. Ji bilî ê kurdî te nivîsandî ji bilî êk te wergerandî kurdî. Çima çap nabe? Em hebkê kul wê çi tev rakin. Bi rastî yanî dîwana yekem a min derxist û a Ew kê çap kiriwe ya? Ewaya hişt ge ez dûrî çapbûna van mextûtê xwe bikevim. Yanî min çi qeysî hawiland ge inu muesesat ew tiştik Vê dîwana me Tebenî çap bike. bike, tebenî bike tune bû yanî. Te têkilî kirin bi wan, tu bi wan re dawstan, te ji wan xwest. Me hereka me digo binivîsînin û nivîsandinê we xweş Wî şopê tune ye, em ê çap bikin ji we re. Gava ku tu hat û tê biqedimîne vî nîtacê xwe, vê te'ba xwe, te me kesek li dor xwe nedît. Ez te'ebî me, ez çûme Şamê. Min Dîwan te ewil. Dîwana min ê ewil. Belê. Ez çûme, min qedimandî ji Wezaret Seqafe piştî sê mehan heya muwafeqe dane me. Ez çûme Şam bi belengaziya xwe û feqîriya xwe min çûme Şamê min metbeak dîtiyê min dayê û heya ji min şandî sê mehê din çûne û min bi destê xwe bela dikir. Te bela kirî. Yanî evaya evaya tiştekî gelekî muîb e di waqeyê me yê seqafî de. Ino helbestvan yanî min gelekî bi rastî min xwe kerihand gava ku min ev dîwan dida însanekî ew dida dostekî ew di fikra wî de çavê min li 100 wereqeyê destê wî ye. Yanî ez wek dibêje. Helwestek gelkî nexweş merov xwe gelkî kêm dibîn tê de. Yanî pirê wê mecmueyê min deyn kiribû. Min got bela Bela bibe, xelk bixwîne, derkeve. Lê gava min bela dikir min gelekî ez yanî gelekî nedimî jî ser û çima min wilo kir yanî min ev ev ne karê min ye. Karê min ez binivîsînim. Te heman demê te nas kir jî xwendevanê kurd tune ne. Çilo. Te nas kir xwendevanê kurd tune ne. Te te bela dikir û ew iqbal tune bû. Na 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 iqbal ne iqbal tune bû yanî heta gi me da xwendevanekî jî belkî wilo. Kesê rewşenbîr qaşo wan bêjin. Bigirî jî yanî. Bes belkî fedî dikir ji te. Lîzalîke min ev tecrîbe ji xwe kir esasek yanî. Te dubare nekir. Ino ez îstîdad li cem min heye ev kîtabatê min giş bimînin. Çap nebin. Di pela de li zemen ema ez ji Te her bigare û çi bikirê tu nake. Taba bikim ne ji bo tiştekî yanî ez dihisim ino eşşair yuhîn nefsehu yanî ne ev ne karê min e mamoste. Eger sazîk yan jî em bên partiyek yan bêjin kesek dewlemend hat û xizmeta xwe li ser te erd kir ez dixwazim ser pirtûkê te çap bikim û bê berember ez ser bela bikim tê wê çaxî erê bike bê şert û merc. Heyana kesî li deriyê min nexist. Eger li derî xistin. Li derî xist, teqala dewlemend kir, evaya cem min. Dewlemendê gidilê yî bi ser çanda kurdî de be. Tune nivana. Bi riya muesesatî ser sera û ser çava ez misteed im van kîtabatê xwe kişî bidim wan û ew çap bikin û ew û ji wan re be yanî waridê wê bes ka bes bimînin ino ev ev nîtacê me yê. Ji zemen re bimînin yanî ji ecyalê bi dû me re bên bimînin yanî inu helbestvanek li vî bajarî hebû yanî ez vê dixwazim. Tu waridê madî jî min îtîmada xwe nekiriye ku inu ez ji dû kîtabatê xwe bînim yanî. Ez misteed im bidim muesesakê ku tebeniya van kîtabatên bike ew çap bike û ew belav bike û ew. Mebesta me, qesda me ji kesê dewlemend ne kesê dewlemendê dûrî çandê û rewşenbîrê bi ne. Yekî rewşenbîr bi, nivîskarkî halxweş bi, bixwaz qencîke bi te bike, alîkarîke bi te re bike, bixwaz şerçap bike. Wê çaxê ez bêjim gerek yanî tê astengî tune bi tê de. Yekî dî bi ser van nivîsê hanê bibe yanî bixwaz şerçap bike. Baş e em bên vegerin rexneyê dîsakê. Carna tu nabî rexne li cem me Kurda dibe wilo kesayet dibe şexsî mero diketibî warê han di pirrê cara. Ev tişta cem me dibe. Gelekî xurt e ev tişta. Me gelek meqalat min nivîsandin wê çaxê kişand sehefa Libnanî re li ser helbestvanê me ê Cezîrê. Ev kî yanî ev kîtabatê min ku min dinivîsandin û min rexne dikirin, min xwe diceridand. Bi rastî min xwe diceridand ji inu ez û vî helbestvanî. Em nas nakin. Lê gava ku wî rexna min dixwend, nerînek şexsî ca li min dinerî. Ku helbestvanê ku min Meselen min xweşik li ser nivîsandî, min jê fêm kiriye, min tiştekî xweş daniye, gelkî qedrê min digirt. Helbestvanê ku min rexne lê kiriye, min li helbesta wî kiriye. Bi tecrîd ji şexsê wî Dilê xwe girtiye. Bi şexsaniyet li min dinerî û dilê xwe ji min digirt û heta di cîna de wek dibê hicûmî min jî dikirin yanî. Nivîskî. Ha. Gelekî mesela şexsî heye di rexnê de lê însan gi û naqid gi binivîsîne divê ke behs ilmî binivîsîne xwe biceridîne ji hemû tiştî û binivîsîne yanî. Wek helbestvan Yanî tu dibînî sedem û esbabê paşguhkirina kesê helbestvan û nivîskar ji hêla sazî û munezematê me yê rewşenbîrî yan jî yê siyasî ve. Çima ew qas îhmal di heqê ê helbestvan de heye? Çima guh nadin wan? Çima ji wan re çap nakin? Çima yan jî em bêjin wilo yekser em bêjin divê girêdayî hinka be. Bi rastî muesesatê me û ev yanî dezgehê me. Bi taybet ê nivîskaran bêjin. Bi taybet ê nivîskara ê çêbûna anka. Ê çêbûnî jî bêtir mesela û divê tu bi wan ve girêdayî bi heta karibin te bidin pêş yanî li wê îstiqlaliya. Nivîskar nagerin û îhtîram ez ê vê gotinê bi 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 zelalî ji te re bêjim yanî îhtîrama nivîskar û Nivîsa wî, û nivîsa wî fikra wî. îstiqlaliyeta fikrî wî bi rastî hînî ji me çênebûye yanî. Giştî. Ha imma en tekûn Tabi'an. katiben tabi'an. Ew en teclus ew teğîb an el saha yanî. Saha edebîye. Likey rubema bimaqdurike en testemir welew qelîlen ala el weraq yanî. Ema el katib el mustaqil yanî lem lem yezher fî meşhedîne seqafî. Ev e derbarê hereka siyasî û partiya de yekîtiyê me anka yekîtiyê nivîskara hene di duê sereke siyê sereke hene yanî ji xwe bûn şeş heb belkî ew tu çawa li wan dirit yanî ew ji divê girê ew girêdayî bi xwe ya li gor nerîna te yan serbixwe ne. Bi rastî. Ji xwe yek ji damezrênerê Yekîtiya Nivîskarê Kurd li Sûriyê bû. Muessînê wan bû. Ev îtîhadatê me û ev yekîtiyê ku çê dibin me îstiqlaliyet li cem wan nedît û me yanî ez ketim îtîhada nivîskarê Kurd. Nivîskarê Kurd li Sûriyê. Yanî salekê zêdî rotînê min nedît yanî. Îro civîn in û îro em ê nizaa malî çêkin. Yanî ew tiştê ku ino ji rewşenbîra re û ji nivîskara re bê avakirin gelkî. Îhmal dibû. Bêtir mesela rotînê û û îctîmaata. Belê mixabin yanî em bêjin rewşa nivîskar û yekîtiya nivîskaran wilo ye li Rojava yanî tê ne girêdayî bi aliyekî bi tê paşguh bimîne û tê tê îhmal bibe. Bi rastî heya em ji vî vî tiştî xilas nebin em nikarin. Tiştekî azad û serbest binivîsîn. Edebiyen û seqafiyen pêş bikevin. Pêş bikevin jî. Rast. Belê em li helwestekê guhdar bikin û em vedigerin pirsê xwe. Tamam. أفتقدك أمي أفتقدك أمي الزمن موحش وكئيب والليل هذا الليل يبكي على قمره التائه تاهت طفولتي عن حلماتها البريئه وانا في هدأة السكون سكران أبعثر دموعي على المراقد هذا ما جنيته من قصيدتي وهاتيك ميراث لحياة آفلة كالجنون أفتقدك أمي انتظرني كي أهديك مدينة بلا ضحكات نامت على المقبرة ليلة عرسها الشهي فبماذا أعبث لا أدري كل أقدارنا عند تكبيرات المئذنة هامت على نفسها ارتخت على دموعها وهوت في النسيان شجني عربيد هذه اللحظة سأعطي الريح مفاتيحه لكي أعلم العاصفة كيف تفتح أبواب الخراب جرائدنا على الحقيقة كذبة كبرى كلامنا مزيف كشوارع العاشقات أفتقدك أمي يلتحف أبي صوفيته ويهرب من صلاته عصرا إلى جهة في الغياب تنام الهرة على الحصيرة قبل عشائها تاركة حلمها الجميل على مخدتي لأستقبل صباح الربيع بقلب مزهر أفتقدك زهرتي لصلاة على أرض جبانة على أرض جبانة كقديسيها الوردة حائرة في حديقتها انتبهي انتبهي أمي إن الأشواك قاسية كأظافري الناي حزين كجروحي قلبي وقلبي متعب كجبل طور فمن أناجي يا أمي. Xweş. Gelekî xweş bû. Dibêjin helbest hinavê mirov paqij dike. Tiştê di hundirê mirov de dinivîsîne. Borî. Carna jî çîrok vê yekê dinivîsîne. Roman jî kêm car heger monolog tê de hebe bro. Hinavê mirov paqij dike tiştê tê dinivîsîne. Lê ya herî gog dinivîsîn helbest e. Ji bo vê yekê te xwe bi helbestê tenê girt, te çîrok nenivîsand, nêzîk romanê nebû bi xwe, yan sedem din hebûn yan. Bi rastî. Tu tenê ser helbestê me, ji xwe te hewldanê te çîrokê tune ne? Ez nikarim çîrokê binivîsînim yanî bi rastî te tiştekî gelekî xweş got yanî helbest tenê dihêle mero hemû tiştê xwe derxe mero paqij bibe. Mero nikare bi helbestê re derewa bike yanî. Ez dibêjim çîrok yanî di vê şikê de çîrok bêtir yanî temasayê bi heyatê re heye, bi waqa re heye, dikare derbas bê bi bi murawexatê bi ema helbest helbest divê di xwe bêje, di rastiya xwe gişî derxite li ser rûpela deynê yanî. Ev tiştê hiştî ez girêdayî bim bi helbestê ve. Tiştekî din yanî ez dixwazim ez bêjim yanî ji bo çi yanî roman ew ji bo çi çîrok. Yanî gava ge ez nikaribim xwe di hundirê yanî di riya helbestê re ez xwe bidim xuyanîkirin ew ez xwe tekîd bikim ken ke şair ez ê ji bo çi bazdim çîrokê yanî ji bo ge ez xwendevana razî bikim ino ez karim çîrokê jî deynim ya romanê deynim ya şanoyê deynim. Ez xwe dibînim ez û helbestê cuz'ekên ji hev. Mihawilan dî yanî ez bazim çîrokê ew ez romanekê deynim belkî rûpelên min jî hene yanî lê dawî ez vedigerim helbestê. Helbest Te rehet dike. Ser romanê re yî jî û di ser çîrokê re yî jî. Ez qedrê çîrokê û romanê jî digirim. Ez xwe dibînim nivîskarê helbestê. Te nivîskarê helbestê. Ji xwe belkî ev pirsgirêka me kesê nivîskar li bi giştî Kurd, nivîskarê Kurd ber xwe fire dikin. Her cureyê wêjeyê tê dinivîsîn, helbestê dinivîsîn, romanê dinivîsîn, çîrokê dinivîsîn. Ev xwe nabe kêmasî ji kesê helbestvan nivîskar yanî. Biro wê hêza han bela bike ser sê çar tiştan. Ne ew her sê çar tişt jî bê hêz dimînin. Lê tu têxe yek yek beşî de wek dibên helbest tenê tê xurt be tê de. Bi rastî yanî. Pirsgirêkek ew jî belkî. Sedemê wê çi ne yanî? Gelek nivîskarê me meselek Misrî heye dibê El Cemhûr Ayiz kide nizanim çi. Gelek nivîskarê me jî li gor Cemhûr îro çi dixwaze yanî xwendevan îro çi dixwazin yanî ez ê teleba. Li gor sûkê em bêjin. Em ê eywa em ê. Zimanê amûdkî. Li gor sûkê herin. Îro çîrokê çîrok îro tê xwendin em ê çîrokê deynin. Sibê çîrok nema hat xwendin em ê romanê. Em ê bibin rojnamevanê jî. Em ê bibin rojnamevan em ê yanî ev û ev di di nerîna min de evaya Feşela nivîskar yanî yanî nivîskarê ê ê çîrokê ez dibêjim nikare helbestê deyne û helbestvan gi çîrokê jî deyne. Wê bi helbestî deyne. Wê bi helbestî deyne yanî. Min nivîskar meselan xwendine çima Adonîs çîrok nenivîsandî? Nikare. Wê bi helbestî deyne binivîsîne. Ez dibêjim belkî çîrokê deyne bifeşile tê de yanî ew Adonîs wê qîma xwe yê şerî bifeqidîne dikir. Ji ber wilo nenivîsandî yanî. Gelek nivîskarê me yê mezin Zekeriya Tamer yanî katibkî qisa pir mezin e di rewşa erebî de. Çima helbest dananî? Tenê ser çîrokê me. Yanî gelek nivîskar yanî ez dibêjim ez wê baweriyê de me ge Edonîs meselen çîroka deyne ew romanê deyne belkî bê xwendin û Lê bi xwe pê ne bawer be. Ji ber navê wî bes ew ne pê bawer e. Pê zanim tiştek bike. Çîk bike. Hena mînê çima meselen Ser romanê dananî yanî. Nivîskar Di ê helbestê gava baz di çîrokê ez dibêjim eva kêmasîkê ne Nezanebûnek û. Pêşketina te di helbesta te de yî. Dikare bi wê helbesta xwe isbat bike. Ez dibêjim çêtir e ki here mecalikî din yanî. Baş helbesta kurdî li Rojava bi giştî. Heta kengî di bin sî û eba kesên din dibimînin. Ku em bêjin her nivîskarek me, her helbestvanek me rêbaz û nehc û medresayekî pê bandor bûye û di bin wê bandora han maye û teqlîda wî dike. Em kesê bin bandora bi Adonîs mane, ê Selîm Berekat, ê Hayko dinivîsîne, ê wê kengî her kesek ji me ji helbestvana ê dinivîsînin wê hunerek wî taybet pê hebe. Çima ev yeke hanê? Çima jê dernakeve wê bandora hanê? Rastî heya mero Ev yek heye. Yanî ev nerîna te gelekî hêja ye. Bi rastî heya mero ji bin tesîrata dernekeve mero nikare wê xisûsiyeta xwe bide xuyanîkirin. Û ev ev tiştaya di helbest û di di nav nivîskarê Cezîrê de gelekî xurt e. Bi tesîra tesîra sewaen ê bi erebî dinivîsîne ew ê bi kurdî dinivîsîne tesîra helbestvana li wan heye ê helbestvanê erebî ê helbestvanê. Kurdî, ê helbestvanê ecnebî li wan heye ji ber wilo ew ew helbesta gi dikare bêje û xurt gi mero bigire ev helbestek wilo xisûsiya wê xisûsiya nivîskarê Cezîrê hîn nehatiye xuyanîkirin. Gelekî teşabuh di nav nivîskarê me de heye. Gelek bi zimanê Selîm Berekat dinivîsînin. Gelek bi zimanê Edonîs dinivîsînin. Gelek bi zimanê em ê bên ser kurdî. Gelek nivîskarê me yê kurd bi zimanê yanî gelek nivîs helbesta a kurdî yanî mi mi inu tecawuza Cegerxwîn bike min nedîtî yanî. Heta nivîskarê me yê ê bi kurdî jî dinivîsînin gelek ji wan Gava mirovan dixwîne di bin tesîra helbesta erebî de ne. Dixwazin Erebî difikirin belkî. Vî tiştî derbasî kurdî bikin yanî. Ji ber wilo helbesta nûjen hebikî di vî mecalî de wilo gelekî helbesta wilo a nûjen a xas bi Cezîrê nehatiye xuyanîkirin. Ana li Libnanê tecriba pir xweş heye a helbesta nûjen. Yanî dikaribê evana şuara Libnaniyûn in wilo tu dinere luxeta wan nêzîkê hev e. Xisûsiyakê ji waqeyê xwe yî Libnanê ji bênema li Cezîrê wilo hîn nekewinî yanî. Ino ez helbestvanekî dixwînim bi kurdî be ew bi erebî be. Ez nahisim inu ev li cem gelek helbestvanê me ev tişte yê. Ez nahisim inu ev helbest bi axa û bi ruhê Cezîra me girêdayî yê. Ez dihisim wilo newan ma me îstîrad kiriyê û ji ber wilo irtîbakek di helbesta me de heye yanî. Emek heye. Pir ji nivîskaran û ji rewşenbîran û çi helbestvan bin çi çîroknivîs bin kesek dinivîsîne berê xwe dane rojnamegeriya Erebî yan jî ragihandina Erebî tê belav dikin, tê diweşînin û pişta xwe yekcar dane a Kurdî. Tu wê çawa dibîne? Tu yek ji wan kesa yî? Bi rastî ez ez yek ji wan kesê ku min yanî neşir sekinandî yanî. Te sekinandî, giştî sekinandiye te. Netîca Rewşên taybet û. Bes ew sehafa yanî ana bîdayet el tekwîn el sehafê yê li cem me hîn nebûyî li ser ususên sehafê ez dibêjim mesele girêdayî bi ususên madî vî jî yanî û belkî ev nivîskarê me ê sehafa erebî di neşir dikin waridkî madî distînin. Beynema sehafa kurdî ez bêm belkî wî waridê madî naqedimîne gi gi nivîskarê xwe vegerîne di sehafa xwe belav bike û bineşirîne. Ew ew heyî va ev yeka hin mewridê madî. Meselen anaka em bêjin sehafa xelîcî, sehafa xelîcî gelek waridê madî dide. Ji ber wilo tu dinere gelek nivîskarê ereba Misirê bin, li Sûrî bin, ji Iraqê bin, ji Libnanê bin geleka îltîca kiriye sehafa xelîcî û nema sehafê xwe digelkî neşir dikin. Netîca waridê madî tewîdik madî meselen zengîn ji wan re heye. Rast. Baweriya te bi gotina dibêjin el erebî dibêjim el mana fî qelbi şair. Pê tê yan jî kesê ku wo helbesta xwe re zehmet dike û ne zelal be û çîk be tu çê çawa dixwîne? Wellahî ev gotin gelekî hatiye tedawulkirin û hatiye gotin. Taybet ya nûjen yanî. El mana fî qesîdeti şi'r ez karim bêjim yanî yanî gi gi mana di qelbi şi'r de ma helbesta wî ji bo çi ye? Yanî ji bo çi ye helbestê diqedimîne? Lê dikare bêje ino ev helbest ne hemû tiştê vî şairî dibêje ev yek jê û ev hebikî ev el mana fî qelbi şair hebikî muşkîlat mezin jî çêkir hişt ne ew helbesta xurt bijî em bikin helbestek xurt ino. Ev gumûda han dîlalake li ser û mane li cem şair tenê ye yanî. Fe ji ber vî tiştî ez dibêjim ev gotin nema yanî rewaca wê dirust e yanî. Divê ez şair nas bikim di riya helbesta wî re. Divê mana xwe bidim ez manê jê bistînim yanî. Ne gamûd be. Gumûd merfûd e cumleten we tefsîlen. Evet, yekser. Nîqaş tê de nabe. El-Qesîde bes çilo yê idet qiraat jêr hene yanî bi rastî yanî. Yanî mumkin tu bixwîne helbesta me bi şeklekî û tu manakê bidê qari'ekî din bê ew jî bixwîne manen din ji hundirê wê derxe. Belkî tu negiyayî kunhê wê ya ev tişkî din e. Emma el mana fî qelbî şair ev ana nema ez ne pê re me yanî. Ser Amûdê dibêje ez bi erebî bêjim. Saratu hubbeki kema yusari'u cesedu emradahu el-xebîse ve kema yusari'u el-fellahu bi fe'sihi el-ard felimaza la tuhibbineni kema urid. Çi dor heta Amûdê çêbûye? Çi dor ta hey heya hûn Tu dixwaz çi bêjî di vê dikê de? أحببت عمودا ولكن عمودا هربت مني أمسكت بعمودا ولكن عمودا تهرب مني. دوما. Ez ji Amûdê me gelek êş û derd di Amûdê dîtine belkî ez vê manê dibêjim û Ber xwe dayê gelekî. Çima te jiyanek xweştir neda min. Wek min ji te hez kir çima te ji min hez nekir. Wek min ji te hez kir gelek te yî tiştên xwe bidana min ke ez jiyanek xweştir û zengîntir ez bieyşim. Te jî hez kir wek zarokek ji lîstika xwe yî çûk hez bike. Ebeden. Kema yuhibbu tiflu le'betehu s-saghira. Tefadala. Te ji ser Amûdê nivîsandin helbest? Me gelek tişt ser Amûdê nivîsandine. Helbest, me meqalat me nivîsandine, me hene gelek tişt. Tu ji min dixwazî tiştekî bixwînî ser Amûdê bê, ji xeyrî Amûdê bê, tu çi bixwînê baş be. Ji ber dema me bi dawî dibe hema. Em pê nehisiyan bi rastî. كذلك هي لعنتي يا أبتي ماذا فعلت بإخوتي يا أبتي شيء ما في مكان ما تكسر توقف الهواء تماما عن رئتي يا أبتي بعد اليوم على قبري لا تضع أكاليل الزور لا تضع إلا حجارتي واعتذر لأمي عن وطن الإخوة فيه أعداء وحوش لا تقرأ على الناس بيان الكذب والخداع فجر بهم في ليل الظلم عنفوان قصيدتي يا أبتي قتلوني بدم بارد بارد في مجزرة مخجلة وأخاف أن أفصح للعالم عن مذبحتي يا أبتي إن دمي عار عليكم وكذلك هي لعنتي يا أبتي. وشكرا جوارك. Belê dest û hest xweş, helbestek xweş bû, saet xweş mamoste, mixabin dem dawî bû û bi ser jî ket. Heger tu gotinekê bixwazî xeleka xwe dayî bikin, dixwaz çi bê ji kesê rewşenbîr, ji kesê guhdar, ji kesê dixwaz çi bê serbest e. Gotina dawî em bêjin. Ez jî spasiya we dikim û ez vî vê taba we diqedirînim û ba me bi çavê xwe dît ku hûn çi qîsî tabîn ji bo ev heleqe derkeve. Spas mamoste. Û daxwaza min ku rewşenbîrê me nas bikin. Qîmetê hurriyetê, qîmetê demokratiyetê li hev guhdar bikin, îhtîrama raya hev bigirin, pêşketin bi hezkirinê ava dibe, bi kurhê pêşketin disekine. Em bi hev re şerê nezaniyê bikin, şerê feqîrtiyê bikin, şerê nexweşiyê bikin. Ev afatê di mujtemeyê me de ne û di jiyana me de ne. Baweriya hêviya me ji wan nivîskarê me ev e. Hêviya me jî ew mamosta. Û spas carek din jî ji we re û car dî jî hûn ser sera û ser çava hatin û ev taba we cihê qedr û qîmet e li cem me. Belê mamosta saet xweş. Spas ji bo hestê te jî tu sax bi. Spas ji bo vê mêvandariya Amûdî. Sax bi. Belê guhdarên hêja bînerên ezîz, em wisa digihêjin dawiya xelkê xwe ya îro ji bernameya Wêjename, bernameya me ji xwe me ji bajarê Amûdê tomar kir. Li gel mêvanê me nivîskar û helbestvan Îsmaîl Kûsa. Spasiyek germ ji bo hevkarê min Birîndar Ebdo, Avan Cuma, her wiha Rewan Egîd, bo re bû Maykê Qadir Egîd. Ta xelkek nû û mêvanek nû û bajarek nû bimîn di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.